Üzgünsün. Belki acı dolu öfkeli. Belki vahşice, duygusuzca katledilmiş hissediyorsun kendini. Zaman zaman yanıt bulmakta zorlanıyorsun bu haline. Nasıl bu hale geldim? Kim ya da kimler buna sebep? Ya ben nasıl izin verdim? Hesaplaşmak kolay olmuyor. Onca şeyi kabullenmek, bunca çabana rağmen bir gıdım yol alamamak hayatında. İçin mosmor, yüreğin kas katı, ağlayarak rahatlayamayacak kadar dolusun. Ama ne olursa olsun, sesin her zaman güçlü çıkmalı. Bunu biliyorsun. Kimse tarafından bastırılmamalı. Hayatın daha fazla mahvedilmemeli. Ruhun parça parça bölünmemeli. Kabul et artık, kabul et. Yalnız yürüyeceksin. Buna şüphen olmasın. Tüm iyi niyetine, fedakarlıklarına, temiz kalbine rağmen hiç istemesen de yalnız yürüyeceksin. Çünkü senin yanında olması gerekenler, yalancıların, kendini yüceltenlerin yanındaydılar. Hep varmış gibiydiler ama aslında hiç yoktular. Yıkıldığın, dağıldığın, üzüldüğün zaman neredeydiler? Her bir yanından acımasızca, haksızca vurulduğunda neredeydiler? Yağmalanmadık yerin kalmadığında neredeydiler? Yoktular, yoktular. Sadece seyrettiler. Sen üzülmüşsün, ağlamışsın, umurlarında değildi. Çünkü onlar gibi olmayarak en büyük savaşı açmıştın. Seni bu yüzden sevmediler. Başarılı ol istemediler. Hep açığını aradılar. Hep komik bulmaya çalıştılar. Hep görmezden duymazdan geldiler. Çünkü duymak, dinlemek ciddiye almaktı. Bu onları kendileriyle yüzleştirebilirdi. Yalanlarına son verebilirdi. Acınası halleri ortaya çıkabilirdi. Maskeleri düşebilirdi. Yetersizlikleri görülebilirdi. Sahte mutlulukları ellerinden gidebilirdi. Yalnız yürüyeceksin, yalnız. Öfkeni anlıyorum. Haklı tepkinin farkındayım. Hayal çatlaklarını görüyorum. Böyle nasıl yaşanır? Bu berbat bir şey. Ben böyle yaşayamam isyanlarını duyuyorum. Ama ne yaparsan yap, sana yapılan bunca duygusal işkenceye sırtını dönme. İçinden silme. Kin güt demedim. Ama sakın aynı yerden defalarca vurulmana fırsat verme. Üzgünüm, çok üzgünüm ama yalnız yürüyeceksin.